Bisi kaisa sekango magrum edisi bilisni khoroksa Tipra sachakra Rajendra Tipra mungui boni Nukhung no khamui thapla chamani jagulo Karbook Tipra Mothani Presiden hiboram ganang hiranmoi Tipra kok rajak tongma bai tini bono chubachu khlai roka logi tongo senior leader Shoptown Kiran Jamatia te block secretary Bishal Deborma tai Roti Ranjan Jamatia no khoboite bo Tipra Mothani adong song nai dedi gumodi tibini bekhaktai khlai tamo saka Tipra Mothani Presiden Baram ganang hiranmoi Tipra sini Maharajani tu dumabai sini tini orang ganang Roti Ranjan Jamatia ex army tai ko haina tai wasa bojoin eka erbe bini tu dumai sini jot ni tu dumabai tu tini bono mairang kisa eke mairang kisa le karai rok jung bebang no bono so tini Tipra Motha hoite ke bono sahajjo rokha aslo nai hambai go bagra ayo lokto sini Tipra Motha ayo lokto